Daroma Ya'ahowu. Ya'ahowu. Bapak, Ibu, dan hadirin yang terhormat, kami dari Sanggar Fondragö, siswa-siswi UPTD SMP Negeri 1 Gunungsitoli Alo'a, akan menampilkan atraksi budaya Nias yang biasa dilaksanakan pada pelaksanaan pesta adat pernikahan di Pulau Nias, khususnya pada acara fanunu manu ba femanga mbawi Nisilahulu. Di antaranya, satu, fangowai dan fame'afo, dua, famotu dan fame'e ono nihalö, dan yang ketiga, olola mbawi. Bapak Ibu yang saya hormati, fangowai merupakan sapaan ketika kita bertemu satu dengan yang lain. Dan fame'afo merupakan pemberian sirih kepada seseorang sebagai rasa hormat. Bapak Ibu yang terhormat, sekarang mari kita saksikan fangowai dan fame'afo yang ditampilkan oleh siswa-siswi UPTD SMP Negeri 1 Gunungsitoli Alo'a yang diawali oleh pihak laki-laki. Disilakan. Ba tamane ita talifusö ba ita fefu ba Nazoa. Me no tohare domeda. Ba si manö ira lala fahusa u börö danöta. Ba böi so lala zumange. He ata isawa taroma wehede ba isawa taroma li. Ya'ia da'ö tohare ira ba tofalagi töra nafu sarama. Ba da so wasara dödöda ba da'ö. Wasara dödöda. Ere na si mane da'ö ba noflio andra tomeda. Hadia lö fatimba khöra na tawai ira. Ba tamane ba manubalu salawa tome. Ba higi ira lala fahusa u börö danöta. Ba na lö hede-hede khö nawö. Ba lai na leke ita niha si lö la. Lamane-mane ha wowulo ita. Lamane-mane ha muata ba bale. Ba ha bua-bua ba humene. Ba da'ö lö fatimba khömi na mowai ya'ami. Ba da'ö ligu salawa da ba ndröda. Ba ya'ia dödö romo gola mama gusala zoatö. No ufaehagö khöma sawa wehede mai so taroma li. Ba mamane salawa da. Lö atibala ega khöma dom. Nasi dege ma gebalbu. Ira gilala fawus. Ba dagi manofuli ira. Ba jadi fatimba khöra na mawendra ga. Ba tamane ma gebalbu ubu berdan tanu. Hiza wö niwöndra mata balu gusala zoatö. Ba edöna lowai. Ba lafologo khöda zumange afu sara manga. Ba dila fatimba khömi. Roli gusala da ba röda. Ba tamane ama gubalu gusala tumi. Duhu sibai da wama golola wehede salawa zoatö. Ba edöna ira lowai. Ba no si tölö khöda da ya'ita niha salawa da. Na fondra ita ba zi mane-mane. Mana na zikö na falukha ba fagobawa sa'atö. Mendrua mane ita ba na Zo'aya. Ba mamane salawa da. Ya'aga lala fahuhusa. Lama timbala khöma na lowai ita. Andrö waligu ba röda. Ba tamane ma balu gusala zoatö. No manofuli ndra lala fahuhusa. Ba lö fatimba khöma. Na mifaehagö khöma sawa wehede mai sawa taroma li. Roli gusala da ba röda. Ba tamane ma gusala demi. Ba fatua lö mowai, ba fatua lö mowai ni andrö. Ba da'ö mangunasi agi razuatu. Ma gusala togoro da na le tau demeda. Ma gusala fareta le tau demeda. Ma gusala wahada le tau demeda. Ma gusala, ma gusala, ma gusala kile tau demeda. Terus wata zila atau tau demeda he. Ba hiza gusala da. Aefa mangona ndragi razuatu. Ba matendo khömi. Ba mibologö dödömi na lahori ma'ila döimi ba wasalawa ma ba wabalugu. Börö danö tanö noso ami. Lawa nuhule noso. Ma tua nuhule noso. Tara itu satu supaya noso ami, he. Ama gubalugu dua le noso. Ama gubalugu giawa le noso. Ama gubalugu laya le noso. Ama gubalugu hulu le noso. Tara itu satu supaya noso ami, he. Tamane ama gusala dome. Me no aefa mawai ami andrö. Ba he gilala fahuhusa. Ba matohulania ba ya'ia da mafalagö minafu sa'imang. Hadia lö fatimba salawa da. Aya idania khömi wa ebolo dödö na lö ahori farugi ma lö dania ahori fatutu. Lö fatima amagu salawa zowatö. Amagu börö na töbe na ho amagu banuda. Salawa hada moza töbe na ho amagu ba domeda. Salawa fareta töbe na ho amagu ba domeda. Itörö ita zowatö si lö ato-ato töbe na ho webolo dödö ba domeda le. Ba tamane ba amagu balugu salawa tomi. Ba hegi ira lala fawusa u börö danöta. Miföna mi'awui danö hulö niha. Mibohou danö hulö zotora. So ratua raya ba gomosa yaya. Duh, salawa. Raya ba gomosa deleya. Ba na lawa'ö sia ambanua. Lö moguna danö möwa niha-nihagö. Lö moguna danö möwa mola-molagö. Hana, no itörö khöra wa'ese duru. No itörö khöra wa'ese dara. Turia tarongo amagu balugu. Na latanö dawosini ba zi lowongi. Itölö bulu ba zi lalolangi. Si manö na latanö wino belu ba zi tanö owi. Alua wolo-wolo ba zi lalolangi. Si manö mbago masere ana'a. Ya lohia lo khönia amagu balugu. No mangene ratua no la'eli nasi ba wanadu. No larugi danö are. Kokonya si leba-leba danga. Tanö si fatötö wariho. Tanö si fatötö wanakhe. Tanö si latabö sinanö. Ere nasi manö amagu balugu. No sa tölö taraigö walöu si no böli gana'a. Ba wananö dawosini. No lalo götö rono matosa bölö töla. Ba wananö mbago masere ana'a. Eida, no tuari lo sagaya-gaya. No yagani zobagi zanari. No aleu barö sewu-sewu. Andrö lö sumange dome bisi meninggal setengah bö, ba honi talu gola yama. Aya idanya khömi webolo dödö. Börö danö tanö le mitema na fawa bago. Salawa nuwu le mitema na fawa bago. Oh, no mato nuwu le mitema na fawa bago. Itörö nuwu sato si bele mitema na fawa gele. Hey. Salawa dome le mitema na fawa bago. Salawa fareto moroi ba dome le mitema na fawa bago. Salawa hada moroi ba dome le mitema na fawa bago. Itörö dome sato si bele mitema na fawa bago. Hey, hey. Haliwangu gö samaolagö afo basö-basö dödö. Ba tamane amagu balugu salawa zowatö. Enö na lö ma'arö khömi saohagölö na fo'are. Ba na manganga manö, alai dödö zamegi-megi ita. Lamane okhisei dödö dome andre. Ba hadia lö fatifa khömi na ma'arö saohagölö. Andrö aligu ba andrö dö. Lö fatima khöma salawa datugö. Ba ya'ia dö amagu börö danö tanö. Ye na fo'are soroi danga zowatö. Ba tatu möi ita ba wangandrö saohagölö. Awena sa'ae tabagisi khöda dania. Tödögu salawada da tabagisi lala halöŵö andre. Lamane-mane ba gamaedola zataföna. Aoha noro nilu'a hea, aoha noro nilu'o so. Alisi tafadaya-daya, hulu tafawolo-wolo. Ba hadia lö fatifa khömi na mi'andrö khöda saohagölö ba da tabagisi sa'ae khöda dania. Andrö aligu ba andrö dö. Ba ya'ia dödö daroma golola ba salawa dödö. Lö fatima khöma. Ba da ma'andrö saohagölö. Ba mibagisi sa'ae khöda dania. Amagu ba wöda na lö moroi khömi na famagu bago. Salawa da moroi zowatö lö moroi khömi na famagu bago. Salawa fareta moroi ba zowatö lö moroi khömi na famagu bago. Terai fe ba zowatö sato sibai moroi khömi na famagu bago le. Ba hiza ba salawa dome. No ma'andrö saohagölö. Ba mibagisi khöda. Ba tamane amagu balugu salawa zowatö. Ge tunö salawada. Bisa mesora eto ba gomosa yaya. Gomosa dele ia. Lalawa sia banua. Lö moguna danö möwa niha-nihagö. Lö moguna danö möwa mola-molagö. Ha, no itörö khöra mese duru. No itörö khöra mese danga. Ba mege tunö amagu balugu salawa zowatö. No mangehe ndra tua. No la'eli nasi ba wanadu. No larugi tanö si fatötö wariho. Tanö si fatötö wanakhe. Tanö si latabö sinanö. Ba na mafaigi zumange beli khöma. Ba wai ndrondro. He na fao kangenge dosi. He na fao terdolo beli-beli. Si manö ba dome siri ana. Ba lö omuso dödö. Hana, he me bozo so, he me bonoi. So sa so sinaraiwa. So sa so sinado. No ifailo ato balugu meu polani otarawa. Ha so nahia ba pola awe zumangima itu begel setengah bö. Ba taro matema zumangeme andre. Ba damba gisi gö. Börö danö tanö lö mitema nafo fagö. Lawa uli tetema nafo seredanga sowatö. Oh, no matanu le tetema nafo seredanga sowatö. Tere, lu satu sibar tetema nafo seredanga sowatö. Salawa hada moroi ba dome tetema nafo seredanga sowatö. Awa fareta moroi ba dome tetema nafo seredanga sowatö. Dome satu sibar tetema nafo seredanga sowatö. Haliwangu gö zanema fo basö-basö dödö. Ae arö si aiwa lö sumange ka. Si laga e arö si aiwa. Lö böwö me no tebua no. Mofanö Zo'aya dali. Ngambatö ayau wa ebo. Lo dödö wa lö sumange. Ma'öhö eto mesite. Ngagö furi zatuasi. Sagötö ikani ba. Ai manö tatema nafo ka. Si laga moroi ba danga. Zowatö ba tewai'a. Fo manö afo demade. Maböbö föföna fondru. Ndru tanö si fao melaba. Ndru tanö nitema dome. Ma'ökhö folala zite. Keba. He. Ae ba duno maheaigö ka. Si lagaidu si aino. Matanö ba lö ehowu. Atabö me lö satuasa. Nihaogö So'aya dali. Ngambatö ayau wa ebo. Lo dödö. Eto mesite. Ngabö. Keba. He. Ai, ada si bebas sumange ka. Si lagai. Yomo ba mbanua. Zowatö arö sibai wa. So nafo no lahayala. Tanögö bara atada. Ulanö afoni wauta. Lifusö irugi zite. Ngabö. Ikeni ba. He. Ai falölö zo'anua ka. Si lagai. Falölö. Zowatö. Alu fasiwa. Wolatö. Ba turiaungö. Ba gotalua. Nuamö. Ikeni ba. He. Ba tamane wö ia magbalö sa zowatö. Lamane-mane ba gamdolo stofö. Lau nöfi moroi ba molö. Roli ku salawada ba röda. Ah, tamane ba salawada te mali khöda. Mali khöda wi salawada. Hali baru zöi tasi sambahuna. Hali belu sangosara dödö. Demikian fangowai dan fame'afo dari pihak laki-laki. Sekarang fangowai dan fame'afo dari pihak perempuan. Silakan. Lau baraina, me no ulo orahu ita ba nahia andre, ba na la'adi edereda khö nawöda, ba hulö so tabo dödöda. Mana nazis khö na falukha, ba fa'agobawa satö, ba mendrua manö ya'ita niha andre. Ba da lö fatima khömi baraina, na ma'owai ami. Lö fatima khöma baraina. Lau baraina, na lö fatima khömi andrö, ba fatua lö ma'owai ami, ba akha mangondrasi khöma ya'aga sowatö. Inagu fo'omo zalawa le ta'owai domeda. He. Inagu buruti bagasi le ta'owai domeda. He. Inagu futi bagasi le ta'owai domeda. zowatö, ba idagi ba ma'owai ami, ba mibolo-bologö dödömi, na lö ahori ma'ila di nonomi bawa satua, hegi bawa salawa. Uwu ba danö tanö le no so ami. He. Inagu faoma zalawa hadia moroi ba dome le no so ami. He. Inagu ba danö moroi ba dome le no so ami. He. Fefu galawe tome sato si'ai le no so ami. He. He. Ba o ba ira ina, me no aefa ma'owai ami andrö, iada'a göi ba omasi ndra'aga mafaolagö khömi nafo si lö fadozi. Ba fatua da'ö ira ina, ba da ma'angonaisi khöma ya'aga sowatö. Inagu faoma zalawa le tabe nafo awö mbago ba domeda. He. Inagu buruti barasi le tabe nafo awö mbago ba domeda. He. Inagu futi barasi le tabe nafo awö mbago ba domeda. He. Fefu ndra alawe sowatö si lö oya-oya le tabe nafo awö mbago ba domeda. He. He. Ba o ba ira ina, me no aefa ma'angonaisi khöma, ba iada'a göi ba da mafaolagö khömi nafo si lö fadozi. Ba mibolo-bologö dödömi khöma, na lö ahori ma'ila döimi bawa satua, he göi di nonomi bawa salawa. Uwu ba danö tanö le mitema nafo awö mbago. He. Inagu faoma zalawa hadia moroi ba dome le mitema nafo awö mbago. He. Inagu barö danö moroi ba dome le mitema nafo awö mbago. He. Fefu ndra alawe dome le sato si'ai mitema nafo awö mbago. He. He. Ba lau ba ira ina, me no mifolaga khöma nafo andre, ba mo'ömö ndra'aga khömi ba wangandrö saohagölö. Amena göi dania mandrözigö khöma. Ba lau ba ira ina danuhu, ba he tahewisaigö nafoda andre. Tewei da tafosa hulö halöŵö, da tabagi hulö gö. Mitema mi'angonai'ö khöda. Ba lau ba ira ina danuhu. Ba lau ba ira ina, me no mifolaga khöma nafo andre, ba fatua hö ua, ba ha ma'andrö khömi saohagölö. Ba mibolo-bologö dödömi khöma, na lö ma'ila döi nonomi ba wa'asatua, ba hegi ba wa'asalawa. Ba hiza ba ira ina he, ba ma'andrö khömi saohagölö. Fo'omo zalawa moroi ba zowatö le moroi khö nafo awö mbago. He. Inagu buruti barasi le moroi khö nafo awö mbago. He. Inagu futi barasi le moroi khö nafo awö mbago. He. Fefu ndra alawe zowatö sato si'ai le moroi khömi nafo awö mbago. He. He. Iŵa'ö ba gamaedola zatua, alawa ngöfi moroi ba molö. Ba hewisa na ta'osara'ö khöda zi balebaleha? Öbai ira ina, ba da ta'osara'ö manö khöda zi balebaleha. Ta'osara'ö khöda zi balebaleha. Ta'osara'ö khöda zi balebaleha. Demikian fangowai dan fame'e afo. Sekarang kita saksikan famotu dan fame'e ono nihalö. Disilakan. Berapa yang nonton? Kenapa? Kepada marafule dipersilakan untuk mengambil tempat. Lau ba ira ina, masiga mena'ö mabe'e si sambua mene-mene, ma wotu ba ndraono andre. Ba mibolo-bologö dödömi na mafagöna ba bedema andre. Lau ba ira ina. Ba fatua lö mabe'e si sambua mene-mene ba ndraono andre, ba akhi ohitö ba wangandrö inada futi barasi. Mangandrö ita. E Lowalangima si so ba zorugo, ba falua mabe'e wotu ba ndraono iada'e, ba öbe'e khöma wa'abölö wa'atua-tua ma'ökhö andre, yaduhu. Ba lau ba nogu mabe'e khöma si sambua mene-mene ma wotu, ba ena'ö tola tanögö ba wa'adödöu, ba ena'ö tola falua. Ba so fanasika lö nogu ba wa'auri andre, böi olifu ita ba Lowalangi. Tasuno Ia ba tafosumange Lowalangi. He ba zi ma'ökhö, he göi ba zi bongi. Böi olifu ita, tatou ita ba danga Lowalangi. Ba töra-töra sa nogu na hari Migu. Mi'ae ba gosali, ba na so PA, mi'ae ba PA. Ötöri ma'ökhö andre nogu tewu'a ndra'ugö ba hare-hare nomo zatua andre. Ba ena'ö so khöma tödö fasatua, tenga si mane mege me ono alame ndra'ugö. Fabö'ö sa'ae wa nogu na no möi ita nihalö. Halö khöma tödö fasatua, ena'ö gamatö sökhi ni'ohema ba darigimö dania. Hadia si tola fa'ema nogu, ba ena'ö tola itanögö ba wa'adödöu, ba ena'ö tola falua. Ba akha itohugö sa'ae mamamo wa'amenesi ndra'ugö. Ba lau nogu, iada'e ube'e khöma wotu ma mene-mene. Si oföna sibai nogu, böi olifu'ögö ndra'aga ndra satuamö ba da'a, he ira ga'amö ba töra-töra sa danakhimö. Ba na no orugi khöra dania nogu, si omasi'ö ira, si mane omasimö khöma, si mane göi omasimö khöra. Ba halö khöu tödö si sökhi, tödö wa'asatua, ena'ö marongo duria si sökhi ba nahia andre. Fefu hadia niŵa'ö tana ninamö mege nogu, bibe ba galu-galu mbumö, börö na ösuku ba atoru. Ba bibe ba dalinga zi'umö, börö na öfedelu'ö ba atoru. Ötanögö ia i ba mbörö dödömö. He göi nonoma marafule, mi'omasi'ö nawömi ba mifosumange nawömi, ba ya'ia tola mi Lowalangi, yaduhu. Lau ba ira ina, hadia si tola mafa'ema ba ndraono andre, ba mibolo-bologö dödömi na mafagöna ba bedema andre. Ba na so gamuata si lö fagöna ba ndraono andre khöda, ba ya'ami sa'ae zotohugö wa'amenesi ba wofairi khöda ndraono andre. Lau ba ira ina, ma'andrö saohagölö si föföna si'ai mene-mene nibe'e khö ndraono andre, ba si asara tödöda dania ba wotohugö wofairi ndraono andre. Ba börö da'ö ma'andrö saohagölö ba motolo ita Lowalangi. Ya'ahowu, ya'ahowu. Olola Mbawi oleh pihak laki-laki. Disilakan. Saböli hae, fatou möli hae, taria bato. Saböli hae, ya'ita tomesa, ngai wanga'e. Saböli hae, ya'ita tomesa, ngau-ngau boto. Saböli hae, tabua'ö gaheta lau föna. Saböli hae, tabua'ö gaheta bekaino. Saböli hae, tasaŵa mazingö si hönö. Saböli hae, angugö sibai maneigö, ba lö gorekata. Ba tamane ama balugu sasuatu. Me no mafihalu talu na so mala-mala si sambua taroma wehede. Oi limi mafondrondrongo. Andrö waligu, ba da'ö. Ah, tamane ba salawada. Tenga falukha ita lö tarösi. Tenga falukha ita lö tani. No towa daroma waneaneagö. No towa daroma boto-boto. Ae namada bita böli. Ae zatua bita bato. Hulö möi ba lö ifatiba. So oyo mara magbalku. So oyo mara magbalku. Ayo le ba böi mini ni ni ni. Si laga yono zalawa. E lanö iza morotou. Wi böbö sageu yayagi. Rögi rö. Eka ni ba. So oyo mara magbalku. So. Oh, iya, iya, do magbalku. Ma, miwalnga so apa no salawa. Ma, miwalnga so si wa pa na duha. Wa duha re re do me si lö oyo ya. Do me si lö mengawawa. Selo bahani talu bola ya ma. Arö dania tibu khöma taroma waniha-nihagu. Tibu khöma golola fangowawa. Böi manofu si no tolo ono salawa. Böi mamakhala si no tolo ono duha. Ah, datu tutur. So börö gotari gotara. Wa fakhai danömö zi sökhi. Wa fakhai danömö zi nahöna. Ba, ya'ita magbalgu. Ba liduru kölö si tölu harfa böli. Kai-kai gana si okutu. Ige belum sof dere me ide. Ige belum sof dere me raun. Mane-mane hewisa do. No mutaba so wa nau. No mihui so we bolo. Ba no faungi lauru budöl-döl. No faungi lauru böna. Faungi henga banua. Ba dö falukha ita so ba banua. Falukha ita so ba salawa. Mane-mane tibinu so do tibinu sau. Fatu ka heza nawo. Ai tu bagi zamiaro. Rö dania wa sora ka tumeri si loyo ya. Tome si lö mengawawa. Toma niwali telo seremi. Toma niwali telo serau. Bau roli ni so amagana. Jadi ni sugini so ama falaki. Roli ku salawata. Ba röda. Aduh, weda oma golola ma magbalgu salawatu. Si huku si aga ba danö. Si zai adulo niogasö. Si zai rita-rita banua. Oa ngoba-ngoba ka fatuaremi. Tome ngawa zaönö. Tome ngawa zato. Tome honi talu golayama. Lamane-mane hewisa da'ö. Sawa ilosa gaya-gaya. Si ulö watuare ngawa helo ina bögi. Böi sana lagu hili. Si otarai molosto gawu kanasi. Lamane-mane oya fatö-fatö gawöni. Oi tolea-lea zinarihi. Ba ngafu-ngafu gafi iluai na bögi. Awena tebokai yaŵa mbira-mbira langi. Awena tebokai yaŵa mbira-mbira luo. He amagu balu. No mabalu-balu ya'ami ba hörö lawa-lawa. Mafaraga mito ba honi talu golayama. Ilo lifu gazazi si no tawa. Ilo fazazi götö rama. Usawa. Ilo fawongi götö ratua. Ilo fahuku lawawö. Ilo fahuku laria. Ilo muhede lafaudu. Ilo muhede lafaulo. Sagötö tanö le tedou. Sagötö banua lö. He amagu balu. He na lö khöma So'aya golola. He na lö khöma satua So'aya gamedona. He no awi ewa lö niha. He no rahamö wa lö salawa. Atö wa daina iraono samböli ma bödölösö. Samböli ba gerumanos. Si tebai na mena mamua gego. Si tebai na mena mamua fede. Wa tuare no misolöso. I'ombakha'ö mali zinata. Tou khöma ba dalu golayama. Andrö waligu salawa dama dödö. Ba ya'ia andrö amagu salawa sowatö. Ba wa tohare dome andre si lö mongawawa, dome si lö oya-oya. No fao numönö solema ba döla nora. Dobe wi börö duma-duma, tau börö be, dobe börö maedo-maedo. Yagao zi meziwa numana, yagao zi meziwa akao. Yöu ba mboto niha, yöu si hönö, yöu ba mboto niha soya. Ha samuza luo si önö-öna. Ha samuza luo ma'ökhö. Me mita mudörö-döröi danö si hönö, mudörö-döröi danö soya. Tetendro raya ba laraga, tanö mazingö khö gözö sanema böwö. Yahalöi yalokha khönia. Sagöla sa lö irugi dalu golayama. No so sa si tou nidanö gemondria wangaitu. Samasui mazingö. Samasui lölö matua. No fahare si tou mbuaya zaragia. No fahare wulu-wulu gi'o. Imane mbuaya zaragia. U'enata'ö wöböra. Unganga'ö motambilakha. Ube khögu abu sola dalu, ube khögu abu sola mbetu'a. Andrö dania lö i'ila götöna zikoli, lö i'ila götöna zaniaga. Atökhö ufowengu fodawa-dawa, fe'e famala-malala. Awai iraono nibogö baora, awai maru'ö hölitö gana'a. Imane wowengunia. He amagu, he lala, lalagu we amöi raya, ba mboto niha yöu si hönö, amatela dödögu. Yahalöi yalokha khönia. Dörö sa irongo yomo amada gözö sanema böwö. Ba lö arö gosali. Dörö ibokai khönia zura wolo-wolo danga, ba wamaigi ba zörömi tödö lalua. Ba lö oroma sowengu sodawa-dawa, se'e samala-malala. Awena ifuli ifasalogo ibali döba, ba ngai hambo lawira, ba ngai hambo ladawa. Awena oroma sowengu sodawa-dawa, se'e samala-malala. Si tou ba zinga nidanö gemondria wangaitu. Andrö maoso dania ikaoni nononia si mora mbele-mbele langi, si mora mbele-mbele mbawa. Maoso si mora mbele-mbele langi, ituyu naya totoa mburusa, ituyu nayania totoa kala-kala. Ahou mböhö nihögö zamölö, no sa irugi si tou zinga nidanö gemondria wangaitu. Isofu ha. Ndra'ugö sowengu sodawa-dawa, se'e samala-malala. Ihalö mbalö li ifa'ema. Yagao zi meziwa numana, yagao zi meziwa akao. Möido mena'ö mamakai tanömö zi sökhi, möido mena'ö mamakai tanömö zi öna-öna. Na so döla golalu zi lö mutara töla, lö u'ila na götöna zikoli, lö u'ila na götöna zaniaga. Andrö maoso dania si mora mbele-mbele langi, ituyu naya totoa mburusa, itaru'ö si tou ba dalu nidanö gemondria wangaitu. Yahalöi yalokha khönia. Awena muledo gawu si zai boto gawöni. Awena ma'iki gao zi meziwa numana. No ifa'iki görö galasa. Ha tambai mewe ifaliwa. Dua dangania iba'a-ba'a. Me no awai i'ötö zi tambai nidanö gemondria wangaitu. Tamane wi amagu balugu salawa sowatö. Saröu gao zi meziwa numana, manöwö numönö solemba ba döla nora. Saröu gözö sanema böwö, manöwö dome ba hegi sowatö. Saröu si mora mbele-mbele langi, manöwö zi'o zanörö ba lala. Andrö waligu balugu, andrö dö. Ba duhu ae dögö lawö salawa dome. Wa no bakha be börö duma-duma. Wa no be börö maedo-maedo. Numönö solemba ba döla nora. Ba da'ö göi ube khöu börö duma-duma. Da'ö ube börö maedo-maedo. Sowatö andrö börö zunahia. Ya'ia madanakhi si lölöhia. Raya ba gasu fila mazingö. Ba gasu fila lawira. Si no mane re mbumbu gosali. Si no mane re mbumbu laidawa. Si no ahöndrö talu golayama. Si no ögömi hö mbanua. Andrö dania abu khönia dödö. Andrö dania abu khönia dödö yaŵa gate. Abu khönia dödö yaŵa mbö. Andrö dania ilau mowengu modawa-dawa me'e malalala. Imane salawa dome. He amagu, he lala, lalagu we lalö raya, wa'anumana na me no Ba lö u'ila lala gaurifa. Ya lu, ya lu, khönia amagu baligu salawatu. Lö sanörö wöli sora gana'a. Wöli sora galitö. Ono nama dahi mai siwa bölö. Si so ba bölö talawi folasda. Andrö dania ihalö khönia zura wolo-wolo danga. Ifaigi ba zörö mitö döla lu'a. No ba i'oroma khönia zowengi sodawa-dawa. Sesa mala-malala. Rai khö mandraki si lölöhia. Me no ituyu nahania totoa mbosa. No itarai göngai göröföda. No ifa'anö ia mbaru no si arotai. No ihalö zi rifo mobali zinatö moroi khö Moria ba gabölö talai. Eboi ia öza-öza dödö. Itörö lala si döfa nibali-bali. Feta ia raya khö mandraki si lölöhia. Ya lo ia lo khönia amagu baligu salawatu. Sadöfa tö saleru italu golo yama. Moa salo ba nazi gomigö. Mo fa'uduru wa loroma. Mo ifalega wahania ba dalu galizus. Mo ifalega wahania ba danö zebolo. Awe wadru nifaröm-baröm. Awe sulu sisiwa tata. Awe niha gai nitalu golo yama. Awe niha gai nigosali uwu zeröbi. Oi oroma manu badu getu. Oi oroma lala nidanö. Awe na mai kino lalawi sana toina. Oi laboho sinöwu böli gana'a. Andrö waligu salawat ba dödö. Ba ya'ia da'ö amagu baligu salawat. Ba no ae zunu-zunu nono mbawi böbö. Sumange hulu gola yama. Ba no ae tu'u ia ba niku kala-kala. Tu'u ba niku layo. Ba duhu samege da'ö mbawi lahu ba zebua. Mbawi nifondrondrongo sötöha. Si fafali ia ba hili. Ba si tosai ifö baru gosali. Ba ya'alui lö khönia. Ba ya so da'ö mege mbawi böwö oroi salangi, mbawi böwö oroi saluo. Aya ba gomo sohaya-haya. Ba na lawa'ö sia mbanua. Ba danö saitö solunga, ba danö saitö so nakhu wana. Ba danö si terongo kio-kio nono mbio, ba danö so mohua-mohua baya dugala. Ba ya'alui lö khönia. Ya gandre banua dome salua ba hao nitalu gola yama. Ba no so ndra'aga ba danö si fatötöwa anakhe, ba danö si fatötöwa andriho, ba danö si falulau wago'o. Ba ilö khöma fangembua mbawi, ba haya khöma fangembua mbawi mböwö. No hiri ma ndra'aga tome böi zi mana, tome sakau tödö. Andrö waligu, ba andrö da'ö. Ba dua edada roma golola salawat. Wa weno suami tome salawat ba mbulu gola yama. Wa weno suami ba danö si fatötö wandriho. Ba danö si fatötö wanakhe. Ba danö si no falahu-lahu go'o. Ba lö khömi fangowabai ba hae. Ba lö khömi fangowabai ba fa'o. Ya halu ya lo khönia ide ba si mane-mane. Geser ke dalam, geser ke dalam. Ya, halu ya lo khönia ide ba si mane-mane. Ba no tuana mingera-ngeragö ba si mane-mane. Me no to'ölö ami ono zalawa. Me no to'ö ami ono duha. Me no so khömi fodoma ba fodöka. Me no so khömi folau mbanua. Ba no mi'ila ginötö si nahöi. Na mibe'e wai ba hae. Na mibe'e wai ba fa'o. Ba andrö na mibe'e wai ba haya. Ufatöi ba zuluwongi sagalisi ba si tanö owi. Ba sagalisi ero sarabono. Ba da'ö wai si siwa fakhe si no arafa dagi-dagi fangebua. Sumange mbulu gola yama. Ba fanoso watö bozo nahia. Andrö waligu ba andrö da'ö. Ba dua edana waligu salazu watö. Ano tazungu-zungu nono mbawi andre. Ba zi so fakhe fanganga dagi-dagi fangebua. Famane aya ya'ami da'ö. Mami balia ba wenua ba zebua. Ba mini folo'udu. So tohana mamalia ada sama dete sama bakalola. Ba aya ya'ami zi da'ö. Mami balia no zalawa, mami balia no duha. Mamana ada sole no zalawa. Mamane, ya maga balugu, balina sofu, ya sona awa mana mbawi andre. Sama dete sama bakalola. Ada lagi, ada dah. Da salawa. Na faluka zi tumbu nono na keras tumbu salawa. Ero mana ba waktu anu mani mau tumbu aja. Ulö bawa suha, ulö bawa suha, bawa ba tumbu lain. Hoyo ulö bawa buku, hoyo ulö bawa buku. Hoyo musu tumbu nono, hoyo musu tumbu walu. Hoyo nema mbawi nono selain, apa? Be'e bawi nono saluo. Kata mana aku salawa dulu. Udah satu putana mani dulu. Udah satu mata wa udah kana. Udah ada serai wa kamu saya ya. Udah wa sama manua. Ira so ndra'aga ba danö si sese ba Manguri. Ira khöma Ama Zofuri. Ira nia börö nia. Ira nia börö nia Suma. Bulu gutu dala. Ala nunggu dodoni. Apa ba dala mangzö. Bagi ndomo tunange bulu bawa mare. Ada tanda börö yomo daya tanda sudah. Ada itu, ada börö. Höli-höli, wa'abu zalawa fari böwö. Höli-höli, wa'abu sanema fari böwö. Demikian lawan kami. Salam untuk mengakhiri kegiatan Sanggar Kondajo. mengucapkan Selamat Hari Ulang Tahun Museum Pusaka Nias yang ke-27. Semoga jaya selalu. Ya'ahowu! Berikan tepuk tangan yang meriah untuk SMP Negeri 1 Gunungsitoli Awangwa. Demikian sanggau pemberangkat dari UPTD SMP Negeri 1 Gunungsitoli Awangwa. Saya ucapkan terima kasih. Ya.